Temeshi anepdang, tajung salem den, Yisu temeim salem, amangbabo ajak dang ya bener, asenok ajaki külemi Tsüngrem tenüngsanga ken kar adentsü, ni tamasa lai tukong ka azünger. Tenüngsang Ken 147, tukong 7. Kibuba dang tenüngsang agüja ken tenang, kongki agi asen Tsüngrem dang ken tenang. Tsüngrem o ajanga, asenok ajak moajang. Sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanep iba temeshi amung ne tulu nung, Kibuba pelateba onoki na külemtettsüsa, iba taochi tulu agütsüba asoshi, Kibuba ne nem tenüngsang agütsür, Kibuba mapang tatsüka ne tenüngsang ken tena, na tushidang Kibuba ne ken ajanga onok ajak Kibuba nai moajang. Aser Kibuba onok ajak nem nai tashi tasen ka agüjang ta. Kibuba tenüngsanga na nungi ano taochi leniba agina sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ken number 39. Ken number 39. Ni aniyang O Yihova, bendang ni ya ajanga, Oba na tashi tuluba, sotang ni mokokmei, kotak chiyongtsü chitakjang, jangratem jang kenela, jangratem jang kenela, tsükbok ta kenem lapokjang, taneptsütsü ayimtang, kaka arishi peyo, mitongshi aniang, tashi tulu ken tetakba, na ken tashi jungkoksa, na ken tashi jungkoksa, Jordan tsüküm ni atongdang, tetsübok kecha makai, tsüsem ajanga aniang, Kanaan lichi tongdakjang, tenüngsang ken, tenüngsang ken, ken tenina tushia, ken tenina tushia. Ken number 122. Kechiba dang zük nung nenok taka lir, tetenzük aser tatema kaisanga, tematiba sentsüwangshi ken tenti, pa dang zük nung nenok taka lir, nenok taka lir. Kü Tsüngrem dang zükba nung nenok taka lir, nenok taka lir. Kechiba dang zük nung nenok taka lir. Tsüngchir tenang zükba nung nenok taker, kodang kü temulung Chuba nangzük nung minoktaka lir, meimlitsü iba dak aleloker, tanela noklang noka kibong yonga, pa nangzük nung minoktaka lir, noktaka lir, kü Tsüngrem nangzükba nung ni noktaka lir, noktaka lir, kü Chuba nangzük nung noktaka lir. Tsüngchir nangzük nung lira ni malangtsü, tanela tajaba o ama yonga, kümtetba dak kü ajunga süngzüker, pa nangzük nung ni noktaka lir. Kü Tsüngrem nangzükba nung ni noktaka lir, noktaka lir. Kü Chuba nangzük nung noktaka lir. Ken number 254. 256. 256. Amang arur inyakang. Amang arur inyaka, anep tasangwa nung, azüngtsü mokong jungi, mapa inyaka, tesangwa anep nung, anep otatsüka, amang arur inyaka, mapa atemtsü. Amang arur inyaka, anemdang inyaka, sangwa dangsa inyaka, yakta senzüktsü. Mapang tatsüka tanga, azünga teyutsü, shingai meyaktettsüsa, amang arutar. Amang arur inyaka, mangsen mapang nunga, nengjang sangwa alita, mapa inyaka, mamang tashi inyaka, sangwaji sitemtsü, inyakang aonung arur, mapa atemer. Ken number 296. 296. Kü Tsüngrem anasa. kü Tsüngrem anasa, na anasa, kü teküm tetangki ni abentsü, saka ni kententi Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa. Anelur nemzüba nisung ama, amang nung alita kü tesünep, kü mungmang ajak nung Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa. Kü jang lenmang sayu, kotak lenmang, kü jang item ajak taochi agi, teyari ni ajar, Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa. Pela shikang tener anengleni, ane ita aten na yimtsü. Ya kü ken alitsü, Tsüngrem na anasa, kü Tsüngrem anasa, na anasa. Tsüngremi ken tenertem ajak maneni moajang. Good morning. Ajak dangi asen Kümdakba Yisu Khrista temeim salem. Dimapur Baptist Arogo Office nungi bener arutsür. Aser tanaba yangi kuinaka asen Tsüngrem külemtsü asoshi arua lir, pela kizüba metetdaktsür. Tongtibangsa tanü ya Senior Citizen Sunday lir. Anungji Senior Citizen kuinaka arua lir, Senior Citizen Sunday ta pela salem nenok ajak nem agütsür. Tsüngremi nenok moajang ta arogoburtem ajaki sarasadem nung yaritsü. Ashiba ama asenok ABAM calendar nung tanü ya Senior Citizen Sunday lir. Aser asen arogo nung asüngdong tajunger nem akar. Anungji tang nung ya asenoki ibaji akia tenzüktsü. Anungji asenok ajaki temoatsü angutsü sarasadema amentsü ibaji metetdaktsür. Yashi aji 5th October asütsü, Dimapur District, Chümoukedima District aser Niuland District nung alir asenok Aor pensioner tem asoshi aji sentong tajung ka asenok tabai organize akia liasü. Aser kanga dang nübu metema yashi adenshir pensioner tem ajak agi 410,000 liasü. 410,000 tashi arua agi, kanga dang aji temoatsü ngua shilem tajung agiogo. Sentong aji ano balurtemi tajungtiba nung ano baluba asoshi pelar aser, ano pensioner tem kuinaka arogo, nenok ajak dang kanga dang pelar ta asüba ibaji lemsateper. Tarutsü nunga asenoki iba ama sentong tajung agitsü sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asen arogo nung tenzükertem September 2024 tashi inyaker anener home evangelist ana lir, Mr. Saku Longchar, 12 aji Home Evangelist Semeten Fellowship nung inyaker külen, aji September 8 nung tembanga anenogo. Ano Mr. Yabang Aier, pa ja Signal Fellowship nungi aji 12, term ka nung küm 3 lir, 12 inyaker külen, aji tena, aji suti akiogo, tena tenzükba wadang asoshi, asenok arogoburi kanga dang peladi, kanga dang benanga agüja tenzükba tenzüker, aser parnok ajanga asenok kibong tem aika temoatsü ngura litsü ta amanger, anungji kanga dang pelaba arogo tenüng nung metetdaktsür, aser parnok taküm kibong aser ano Tsüngrem tenzükba wadang nung ano ajungketa Tsüngremi amshiang ta asenok ajaki sarasadem nung yaritsü asoshi ibaji metetdaktsür. 2nd October, aji Semeten Fellowship. Semeten Fellowship nung HECM Ministry-i ayongzükba Old Age Care and Counseling sentong ka liasü. Aser iba ya HECM aser Referral Hospital, aji Christian Institute of Health Science and Research, iba Referral Hospital, iba ana ya teka amteper inyakba sentong ka lir. Aser iba nung ya Semeten Fellowship nungi old age pur ajak agi 79 arua agi tena liasü. Sentong takok aser tajungtiba nung agitetba asoshi tenüngsang agütsüdi Tsüngrem nem. Aser shinoksa arua agi tenogo nenok dang pelar, aser HECM aser ano Referral Hospital Ministry tajung asoshi pelaba lemsateper. Aoyimti Baptist Arogoi A Get Together Event for Differently Abled Children ta aser sentong ka October 12 nung parnoki ayongzüka lir. Differently abled tanurtem asoshi aji parnoki sentong tajung ka iba anogo nungji agitsü ayonga lir. Anungji iba nungji tener lirabangla tsüraburi anapalua asen tanurji iba sentong nungji atentsü anir atutsü asoshi mepishir. Aser atentsübur lirabangla parnoki aji shinoksa atentsü ibaji advance nung metetner ta aser. Anungji Aoyimti Arogoi nem iba osangji agütsütsü asoshi asenok 8 October tashi nung pei fellowship nung pastortem nem tenüng agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. 9 to 11 October aji asenok Impur nung ABAM sentong, ABAM Youth Triennial Conference ibaji lir. Aser iba sentong nung asen arogo nung ya lanurtem parnok 35 tashi tua agi atentsü renema lir. Anungji iba sentong takok asoshi asenok amangba purtem ajaki sarasadem nung nungi ta tatsü ibaji mepishir. 12 October ya asenok calendar nung aliba ama arogo nung atsünga alirtem agizüktsüba sentong lir. Anungji mapang agi apensar alirtem asenok arogo nung indoker külem ita asem apensar dang agizüker. Anungji mapang agi apensar alirtem pei fellowship sanakertem den tongteprateba application agütsütsü asoshi ibaji mepishir. Aser nenok application nung tenüng tejangja, tebu tenüng, yim tenüng aser nenok contact number zülur külem agütsütsü asoshi ibaji mepishir. 12 to 13 October, aji Christian Education Ministry ajanga Graduate Spiritual Awakening sentong agitsü renema lir. Anungji iba sentong asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. Taoba Deobar, aji taruba Deobar, aji 13 October asütsü. Iba anogo ya asen taba calendar nung aliba ama osang tajung ken benjong ta agüja lir. Fellowship ajak nung osang tajung ken atenba ajanga Tsüngrem tenüng asangba mapang agitsü. Anungji iba nungja ajaki shilem tajung agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Kasa anogo nungjisa 13 October, iba anogo nung ya Delhi Ao Baptist Arogo lanurtemi asen arogo semdangtsü asüngdanga lir, aser parnok Duncan Fellowship nung atentsü sarasadema atatagi, anungji iba sentong asoshiji asenoki sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. 8 to 11 October 2024, Mother School sentong ka agitsü asoshi Delhi Ao Baptist Arogo nung aotsü lir asen arogo nungi, anungji parnok team ka oa agi Mother School Delhi Ao Baptist Arogo nung oa agi agitsü sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. 9 to 10 October 2024, asen arogo Mission Ministry ajanga Children Camp ka Kolongbor Baptist Arogo iba nungji oa agi agütsütsü renemdagi, anungji iba ministry asoshia sarasadem nung yaritsü mepishia menedaktsür. 9 October, tan Budhbar asütsü, iba anogo ya Prayer and Healing Ministry ajanga ayongzükba Tanela Sarasadem Benjong ta ser sentong ka ayongzüka lir. Tangka nung iba ya aji 9 October ji 6 baji nungi 10 baji tashi agitsü, anungji arogoburtem ajak aru atentsü parnoki pelajaoker ta asüba ibaji mepishia menedaktsür. Asenok taoba India mungdang nung lemtetba ama, tabai relief mapa ka inyaktsü ta lemtet, aser iba mapaji taba temeim teka ta agütsür külen, aji dang deserving people, kibongtem asoshi relief mapa ka agütsü asoshi aji renema lir. Anungji timtimer kibongtem, mesüra bangla teyari nüngdakba kibongtemi office nungi form agitsü ibaji mepishir. Form nungji category ajak tapensa agüja lir, shinoksa aji iba teyari agitsü, parnok indangji aji kanga dang tejangja agüja lir. Anungji iba form ji 21st October tashi nung office nung angutsü, anungji teyari nüngdaker kibongtem shinok lir, nenoki iba form ji agitsü mepishir. Aser iba form ji fill up sür külen last date of submission ji 31st October asütsü. Anungji teyari nüngdakertem shinok lir, nenoki iba aji form ji meshia anabalua inyaktsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü ta October ita nung asürtem asoshi sarasadem aji asenok akidang nungi akia aruba ama agitsü, aser iba asoshi Mr. Yimtimemba Jamir, Associate Pastor, pa nem mapang agütsür. Maneni ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. October ita asortem, asen arogobur, tanü tekülem nung tena lir, nenok menden nung imli bilema nokdaktsü asoshi asüngdanger. October ita birthday shiba sa amunger imli bilema sarasadem agitsü asoshi imli bilema ken nokdakdaktsüner. Kanga pelar, asenok ajaki parnok nem wish sa taka magizükdi. Parnok nokdaka alidang ni sarasademer. Meimchir ajak madak, Kibuba ozü tiyanglur Tsüngrem, mi tatsük si aor, tsüngküm nungbo melenba October ita, ozü arogopurtem, iba ita asortem shinok lir Kibuba. Parnok asoshi onoki sarasademtsütsü asoshi maongka tulu agütsü nung tenüng asanger. Tanü iba tekülem nung tena alirtem, aser online platforms balala ajanga atenertem, ozü arogopur October ita shir noksa birthday amunger. O Kibuba, parnok takümtem asoshi onoki tenüngsang agütsür. Parnok onok tsürabur tajung, apuana tajung, atianu, pur metemsür tajung, aser Kibuba parnok ozü jala jabasotem tajung Kibuba nai onok nem moatsüogo tenüngsang agütsür. Ali taküm ka ama Kibuba Tsüngrem, parnok rongnung koda masü temang nung timtem balala bener alir lira, yarta shiranger taneptsü meshi alir lira Kibuba Tsüngrem, nai parnok semdangang. Ne taneptsüba taka agi Kibuba parnok dak kongshiang ni ta tanü onoki sarasademtsür. Alima khuret bena alirtem, yimsüsüba khuret bena alirtem, lokti liba balala nung tebilemtsü khuret bena alirtem, Kidang kibong kecha khuret agi neneta alirtem asoshi onoki sarasademtsür. Na aonung shia aliba ama, khureta benertem nem nai anisüngzük agütsütsü. Kibuba Tsüngrem, pei nüngdak yari nai parnok semdanga anisüngzük agüjangma. Lanua sensortem, October ita asür, Kibuba, nai parnok moaja lenanidaki, pei taküm jenjang yatettsü asoshi, merangertem, inyakertem, tatidang balala agütsürtem, kaket shisatsü anetba, richu balala nung shirnoksa, tanutsüla tanubusang nung agi lanua sensortem, tanü noktaka lir, parnok ajak asoshi Kibuba onoki taoji, na tatenba temoatsü jazüka sarasademtsür. Item jala jabasotem ya, Kibuba ozü arogo, ozü aolokti, aser Naga nunger asoshi tarutsü timla. Kibuba, October ita asurtem rongnung agi nüngjapeti nung ama, jala jabasotem tajung adokdakjang ni Kibuba onoki iba temoatsü meshitsür. Kü tanga Kibuba nükjidong metongtetba tanur masütsü, Tsüngrem nai temenen mesüzükba balala nung agi nai item jala jabasotem wazüka tokjangma. Talisa, parnok rongnung agi, ashi ajem nung mazüokba, aser Kibuba Tsüngrem, temesüba balala lar kümer alirtem, O Tsüngrem onoki parnok asoshia sarasademtsür ko, iba tongpang koktettsü asoshi, Tsüngrem nai parnok nem tashi tasen agüjang. Ne Tanela Temeshi Kibuba, item jala jabasotem ajak Kibuba nai wazüka toktsütsü, ozü arogo asoshi nai item ya moajangma. Tanü Kibuba onok ajak tamang ka aser parnok asoshi tenüngsang agüja sarasademtsüdang, pei taküm mi pa reprangshiba itaka asütsü, tasüba anogo neden ano tali tesendaktep yanglushiba mapang Kibuba parnok asoshi temoatsü ita südakjangma ta. Parnok takümtem, sempet aser mapang ajak na kübok nung bendanga yuja asüngdanga sarasademer, Yisu nai koda mulunger mejidang sang. Amen. Amentsü. Tamasa, senior citizen kuinang ka tanü yangi arua tenteta lir. Nenok ajak dang Senior Citizen Sunday tepela salem bener arutsür. Senior citizen ta kodang südir, asenoki kodang asen mulungjang nung iba indangji aruka kodang shisadangdir aika shisatettsü akok. Parnok ya joko aika nung ajangshia experience a tintet taküm kaka lir ta asenoki angateter. Anungji item ya nüburtem asoshi arangshi longzük ka ama ta asenoki angatettsü akok. Mesüra bangla arogo asoshi, yimten asoshi, nüburtem asoshi temetangar tajung ka ta asenoki angatettsü akok. Mesüra bangla ano tanga ka nung kodang asenoki mibar bangdangdir senior citizen parnok ya arogo tsütsü süshia, yimten tsütsü süshia, mesüra wadang balala nung joko ali wadang ka tembanger, tanabuba wadang ka awaloka inyaka kodak benzüa jajaba mapang ka. Pei taküm asoshi, nübur asoshi, alima asoshi, joko sarasadem agi sünger anogoshia Kibuba den tesendaktep tajung yanglua jajaba takümtem, oda shisa agi tamang tirtem ta asenoki ashitsü akok. Anungji item purtem asoshi, nüburtemi aküm tulu agüja, arogopurtemi aküm agüja, anogo ka züngzüka, tanü ama Senior Citizen Sunday iba anogo amungdang, pa külemtsü asoshi iba temeshi kilemboki amobapur koinangka aitogo, nenok ajak Khrista tenüng nung pelashishia agizüker. Aser iba nung külemi, ailen jajar kar danga tensema lira bangla, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga nenok ajak pelashishia agizüker ni ta asüba metetdaktsür. Asenok ajak longjemba ajanga Khrista tenüng tali sentsüwangshidaktsütsü. Asenok ajak külemi longjema, Tsüngrem nung oluja pa külema, Tsüngremer temoatsü agitsü, aser temoatsü bener dang iba tekülem kidang nungi aotsüsa asenok ajaki maneni sarasadema atadi. Asenok den ni laishiba ka yamai azünger. Isaiah tapu 40 tukong 31 nungjagi kodang züngdir yamai zülua angutsü. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kanga agi atutsü, parnok asemtsü, aser ani süta malitsü. Parnok jajatsü, aser melulatsü. Tsüngrem moajanga angba pura ajak moajang. Tanü asenok den agitsü sentong ajak ken nung alitsü ta ni amanger, anungji ni asenok sentong tanü agitsübaji ni zünga mapang kümzüktsü asoshi memetetdaktsür, saka asenoki iba sentong kaken kaken ta agiyonga aotsü merangdi. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tentsü, ken züngdangba 130. Na Anasa. Hymn number 130. Telok ajak külemi noktaker tendi. Na kü teti taküm shilem, kü taküm dang tajungba, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi. Ali pela aser kona ni kecha mebushili, ni pela süta inyakti ne den ta jajarakja, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi. Timtem nungi aniteta akümli rara nungi, Kibur ne den ni aidakjang teti taküm kikümi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajadi. Telok külemi mendi. Asenoki tanü iba sentong agidang, Tsüngremer temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi yangi tsürabur Deacon Ismar Lemtur dang asüngdanger. Sarasademer, kotak nung aliba Oba, ne temeim aser na taochi tulu. Temeshi amung ne tekülem dak arua agi, onok amangba purtem ajak temulungjang ka aser tanela ka nung, Kibuba Yisu ne tenüng asangdang, Kibuba onoki na olutsüdang, na sentsüwangshidaktsüdang, Kibuba nai meimba ne chirtem, nai reprangzüka yoka, iba tekülem nung na atenba, na leniba atenba, na tesüngmangtsü tamaitsü jungkai adokba, sentong ka asütsü Kibuba nai, iba sentong ajak bendanga agia, nai meshitejang nai merüktejang ta sarasademer. Iba den külemi, tapa kübok, onok külem amangba purtem, koika tasüba wara agi tonger, kibong nung mangyim jashi agi tonger, temulungjang nung ani mesüngzüktetba, anüng agi nembang ama, ali agi anenbang ama, Kibongtem koika nung tejashi tulu bener, taküm nung kodanga anisüngzüka tepela mangudangtsü ama aliba nüburtem, Kibuba nai parnok nem tesüneptsüba ka kajangta, onoki sarasademtsür. Iba den külemi, amangba purtem koika, pei kidang aser hospital balala nung, tashidak balala agi meneper, tangu tayang agi sünger, timtema Tsüngrem ne dang amanga yimla, na nungi taneptsü tiar leniba meshia, sarasadema koika lir Kibuba, nai parnok semdangang, nai parnok nem tesüneptsüba ka agüjang, aser Kibuba Yisu parnoka, onok ama taküm anema pela lia Kibuba parnok ya, ne tenüng asangtsü aser ne tekülem dak arua agi, taküm kuli tejangja den, Kibuba ne tenüngsang dak atentsü. Taküm nung mokminba timtem tashidak agi tonger alirtem ajak nem, Kibuba nai taneptsü agüjang ta sarasademtsür. Iba den külemi tanü tekülem dak arua agi, onok külem amangba purtem, shisa pulu khuret, tebilemtsü agi sünger, temang nung tangu tayang agi sünger, koika arua agi lir Kibuba nai parnoka sünepjang aser Kibuba nai parnok nemba, parnok tamang yari nai kodak nungi tamalen nungi taneptsü agüjang ta sarasademtsür. Iba den külemi, nai meimba taba, nai tesüngmangtsü ajungkoda moatsüba, alima nung nai nungloktsüba wadang inyaktettsüsa, meimchir nem nai shisatsü tangatetba agütsüba den külemi, Tsüngrem taochi ajanga, alirongsen temoatsü jenti agüja, tabaji mission arogo asütsü ta nangzüker jaja yonga arudang, tanü tashi nung mission field balala nung, tesüngmangtsü takok nung temoatsü nung, nütsüngsüba nung, iba taba arogo takok nung temoatsü nung lenaniba atema pelar Kibuba ne tenüng asanger. Iba den külemi tanü tintet anogo tulu asoshi onoki pelar na tenüng asanger. Taba nung tintet anogo koika, Kibuba nai arishi tajung moaja, ne tekülem dak arua lir, parnoka Kibuba nai tashi tasenba ni dang agüjang. Iba den külemi, tanü sentong nung kechisa inyaktsü bener arua lir, sentong nung shilem agir ajaki tajungtiba agitettsü, sentong temoatsü aser takok angutsü, iba den külemi, achiuda, o jembir shibai, ne tenzüktsür shibai, Tsüngrem o tulu bener arua agi angenü agüja, amangba purtem temulungjang nung, tsüratema Tsüngrem o tulu angar, ano tanaben pei kidangi miba shilangtettsüsa, Kibuba iba tekülem semdanga moajang ta, sentong tenzüker matem tashi, iba sentong ajak Kibuba, ne temeim taochi takabo nung dang bendanga dang yuja, Yisu tenüng nung sarasademer, Kibuba nai mulunga aliba madang sang. Amen. Tang mapang nung asenoki temejaken mezüngbuba Senior Citizen, in charge Mr. Tongpang Longkumer aser Mr. M. Noknen Jamir, parnok nem tang mapang lapoktsür. Yimtsüng nung kodang yimtsü yimbo ajema lidir idangji, yimtsüngji tera lazüng lazünger. Telemla mali, aküm mali, temoatsü mali, ta asenoki jembir. Saka kodang yimtsü yimbo lungsua lidir idangji, kanga aküm tulu lia lemla lemla yimtsüng nung temoatsü alir, ta asüba ama. Asen arogo nunga yimtsü yimbo senior citizen tejak aika angudang kanga pelar aser yamaji parnoki ken tajung bener agi kuli süogo iba asoshi kanga pelar. Tsüngremi nenok takümtem ano maneni dang moajangma. Asenoki tang iba mapang nung ter shilem aser temeranger tenla bendenba mapang agitsü, aser iba mapa ajiyangtsü asoshi asen Associate Pastor Imtia Aküm dang asüngdanger. Kibuba dang tenlatsü asoshi, asenok ket nung tenla balala ama tadang ni sarasademer. Hallelujah, Kibuba taküm Tsüngrem, mapang tajung, anogo tajung den külemi arishi moatsüba asoshi kanga dang pelar. Nai onok nüngdak ajak peridaktsür, aser yamaji Oba, ne dang tenlatettsü asoshi nai ne chirtem nem tangatetba tulu agütsüba ya temoatsü onsara olura. Iba denji külemi ne dang tenlatettsüsa iba temeshi kilemboki aidaktsü asoshi kanga dang pelar. Tianglu Tsüngrem, ne tenüngsanga ne chirtemi temeranger tenla, temoatsü tenüngsang tenla aser ter shilem balala tang taka nung ama lir. Kibuba taküm Tsüngrem, iba yangko nung inoktsüdang, nai iba juli ya meshitetdakjangma. Aser yamaji Kibuba tetenlar ajak nai moajang. Shirnoki tenlaner saka maka matongteter, Tsüngremer temoatsü aser tesemdangba parnok madaka lidakjangma no ta sarasademer. Nai Dimapur Ao Baptist Arogo kanga dang moatsü asoshi nenem tetushi agütsür, koba tenla bendentsüba lir, iba rongsenji, Kibuba sentsüwangshi asoshi amshitetba rongsen südakjangma. Iba rongsen den külemi onok taküm tanela ajunga Tsüngrem tsüngdang yutsür. Nai tati koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kibur Yisu ni mepishir, nai meyarira asütsü, angati teküm temeshir, ni odang agia, ni odang agia. Ken number 339, 309. Kü mepishiba ya dang lir, ni odang agia, ni menen agi sünga lir, ni asoshi mezü ayim, na ama nai ni yanglutet, ni odang agia, ni odang agia, ni odang agia. Kü mepishiba ya dang lir, ni odang agia. Ni kecha inyaktsü mako, nangzükba ni raksa ogo, saka ne nem nung kümzükang, ni odang agia, ni odang agia, ni odang agia. Kü mepishiba ya dang lir, ne mulung sü ni yangluja, kü taküm nai koma tenzük, ni odang agia, ni odang agia, ni odang agia, kü mepishibaba ya dang lir, ni odang agia. Maneni asenoki sentong dangi meyipdi, tang iba mapang nung, temeja ken tanabuba asen Agro Choir, Sümedem Fellowship nungi lir, anungji tang parnoki ken tajung ka bener arutsü tang mapang lapoktsür. asen choirtem kanga dang mazüngidang, ken bushijen bushia, tanela ken aika dang bener aruagi, asen arogopurtem kanga dang moatsür, tanü Sempettem Fellowship choirtem ajanga. Ken tajung ka bener arua asenok moatsü nung kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm kibongtem ano maneni dang moajangma. Asenoki sentong trok dangi meyipdi, tang senior citizentem atema sarasademtsütsü Reverend Kika Jamir tang mapang agütsür. Senior citizentem, kongsa mena li ken nokdaka süyang ni. Onoki nenok tejakji reprangdangner, kongsa mena li. Senior citizentem agi temeshi telaki ya sünga dang mena angur, kanga dang pelar. Asenoki ano ken pela agizükba parnok ajak ni teka maoktsü ni. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Nenok amentsü shunger, amentsü shunger. Sarasademtsüdi. O temeshi, temeshi tianglur Tsüngrem. Iba anogo tulu, item senior citizentem agi, temeshi telaki, maküpanga mena angudang, O Kibuba, onok mulungjang tepela agi sünga lir. Nai onok nem arishir temoatsüogo ta Kibuba ne tenüng asanger. Parnok mali asübo Kibuba onok koda azüng meyakla. Iba lima aküm maketsüla. Saka Kibuba nai parnok arishi anogo moatsüba angudang, aser onok külemi longjemer, ne temeshi tela kidang, wangwang wangwanga, na sentsüwang shidakja, mentettsüsa, Kibubai parnok nem tashi agütsüba angudang, Kibur onoki ne tenüng asanger. Item senior citizentem taküm liarudang Kibuba, talangtiba parnok taküm nung, tepela parnoki ajurugo, timtema parnoki ajangshiogo, ne temoatsütema aika, Tsüngremer sayatiatem jenti parnok nüki nguogo. O Kibuba, ne tesüngmangtsü, ne teka nung, item tsüaburtem nai aniaruba atema ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, maneni item tsüaburtem tamang nung nai renemjang, kodak li tongtettsüsa, pongmang nunga ne den dang parnok tokjang, sak danga Kibubai ni semdangogo ta parnok sakdakjang. Parnok taküm kaket nung, kodak nung, zülua ali mali, Oba ano tali parnok nem jangja nai kümdakjang. O Kibuba, item senior citizentem, kobi ka taküm alir pabi kaji sense shidak lidakjang. Aser parnok sasa inyaka chia jemteta, oli aruli süteta, metsü meshiteta litettsü iba tashiji Oba nai parnok nem agüjang. Ajungben taok sasa nungi nai parnok kümdaka tokjang. O Kibuba, teratettsü shisatsü nai parnok nem agüjang. Shisa rama parnok tekümdaktsü mano ta Kibuba dang ni dang sarasademer. Ne tenzüker Kaleb küm 85 ajungdang shibai tanga ni tongpangi otettsü, kü dak ano tanga atura tashi lir ta shitet. Yamaji Kibuba parnoka küm 89-a alidang, atura tashi nung, Oba, ne o atalokdakja parnoki litettsü. Ne temoatsü parnok den liang ta sarasademtsür. O Kibuba, na koda tulu lir, na koda tesüngmangtsü lir. Ne tesüngmangtsü nung item tsüburtem onok nem moatsüogo. Parnok arogo nung alidang, parnok kidang aküm keta alidang, lokti nung parnok aliba ajanga, Oba, onok asoshi aküm tulu asütsü, parnok sarasadem, parnok liru ajak nung onok tachizüktsü. Aser onok asoshi aküm tongtulu, Kibuba, tati tatem maka, parnok dena temoatsüba sang. O Kibuba, item senior citizen tem arishi anogo süra dong ama nai parnok lidakjang. Sitar süng ama parnok lidakjang. Tai na küm dang anga süngjang adanger ta asübaji parnok dak atalokdakjang tali. Süngtsü agi sünga aliba, kümyanga aliba parnok südakjang. Arung temeshi tanela na parnok dangi. Kibubai parnok ne tanela aini moshia süngjang, nai parnok moajang. Maneni Kibubai item tsüburtem, ne sentsüwangshi asoshi, ne kuli, ne tenüng atema aniang, asem yonga parnok ania makamtsü, jaja danga metsüdaker malangtsü, Kibuba tashi nung ano koshia parnok aniangma, alizüng tonga nai aniangma. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademtsü item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Asenoki tang mapang nung Tsüngrem o dangi meyipdi, onük meraket arishir, Abijemtsü Shin 16:31, tejembir Mrs. Moamongla asen arogotsür tesayula la nem tang mapang agütsür. Iba anogo tajung asoshi kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Kechiyong tanü ya tintet rogotem aika aküm keta iba temeshi kidang mena angudang Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Aser ano maneni nenok ajak dangi tintet rogo tepela salem ibaji lemsateper. Asenok tanü agüja aliba onükji meraket arishir ta sür agüja lir, aser iba ya amendaktsü asoshi Abijemtsü Shin tapu 16 tukong 31. Kübu apuba kolakji sentsüwangshi korang, aji temeshiba taküm ajanga ajangzüker. Sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, ne temoatsü tulu asoshi, maneni onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibur Tsüngrem, tanü idaki ozü tsüraburtem arishia taküm tajung yutsüba temoatsü agia pela süta ne temeshi kidangi arur külen, maneni Kibuba arogoburtem den longjema na külemtsü nai taochi agütsüogo, ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, ne o dangi meyipa, ne o ajanga mera aketba taküm kaji koda ta angatettsü merangdang, Tsüngrem nai onok ajak tanela nung nai onok medenjang, onok tanela temulungjang nai lapokjang, aser iba ya Kibuba onok asoshi temoatsü mapang ka asütsü. Tsüngrem, nai iba mapang bendanga dang agiang mano ta Yisu taka nung bendanga yutsür, item ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Mera ket arishir, mera taket ta asenoki kodang südir, kanga dang aküm taket, tamaren aser tebur tajung ta asenoki shitettsü. Aser iba tetezü ya asenoki sense ana nung angateter, mezüngbuba nungji physical, tema teprangtsü, tebur tajung, asüajen tajung, sentsü tajung, tsüngrua sung ta südangji mera ket keter ta jangratemtsüka. Na loktia tena ayamoka, aramoka, mera ket keta anguba ta asüba temalen teprangtsü indang mera taket indangji ka asenoki iba renji angatettsü akok. Tanabuba nung asenoki iba mera aketba indangji kodang reprangdangdir, tema teprangtsü masü saka temulungjang tulung nungi adokba tebur ajungba, temulungjang taroktiba nungi taküm liba liru nungi tebur junga akümba, aser tebur junga ngutetba aküm taket, mera taket taküm ka. Iba nungji asenoki angateter. Tanep asenok idaki onüki akinübaji, meraket arishir ta asüdangji, tema teprangtsü kisüngji masü. Saka taküm ka nung arishia jajadang, arishia lidang, taküm liyonga arudang, taküm liba liru aser tamang ajanga, iba temoatsü aser iba tebur ajung sayutetba indangji tanü asenoki iba nungji angateter. Aser idaki Abijemtsü shin zülur jagia, kübu apubaji sentsüwangshi kurang. Aser ibaji temeshiba ajanga dang ajangzüker ta shia lir. Aki alemli mapang aji par putu nung tain küma aodangji ku temesüng küma aor, kübu pua aor. Aser iba tamaitsüji, joko arishiji talangka arur, arishi talangka jajaba tetezüji taküm nung experiences ta balala ajangshia aoba indang, iba nungji amendaker zülusüdi. Saka tanü putu nungbo asenoki reprangra bangla, tanur tila tena, tanur asüdang nungi kübu apubaji, kübu adokbaji asenoki angur. Saka iba physical appearance tetsülenji masü saka, idaki shinibaji, shiri shisa taka sülen anidaker. Shiri Tsüngremi agütsüba shisa taka sülen anidaker, parnoki taküm temerük liteter, aser iba jagi parnok arishi talangji moatsür. Anungji meraketa litsü asoshi taküm kübu pua, mesüra bangla arishi, tambur akümdang kübu apuba, mesüra bangla karbo mepu ya alitsü akok, saka yagi shinibajibo, shitakbaji, shiri shisa taka, Tsüngremer shisa sülenji anidaker, ajemalua pai teyuba aser pai ashiba anga liteter, parnokji arishi talang moatsür, aser iba temoatsüji agütsür. Asenoki Abijemtsü shin tapu 9:10 nung to ashia lir. Kibuba tsübubaji shisatsü tetenzük. Tsüngrem akümtsübua, Tsüngrem tsübua ajemalua taküm jajabaji, asenok tatem maka asoshi shisatsü tetenzükji ibaji lir. Anungji, meraket arishir ta kodang südir, Kibuba tsübuba nungji, shitak jembiba, ochishia litetba, taküm liba liru nung Tsüngrem jakla sayutetba. Mesüra asenoki tatsüba agi, taküm nung pongmen makai, arishia aliba. Item takümji Tsüngrem tsüngdanga aser meimchir tsüngdanga akümketa, meraketketa, iba temoatsüji bener jajateter. Tanü idaki arishirtem aika dang lir. Iba meraket arishir ka, ano lanurtema liaodang iba sülenji tanem tanemi anidaka aotsü. Süra bangla meraketa arishia taküm ka akümtsü atemaji asenok taküm nung koma alitsü. Na teprangtsü nung ajungba kisüngji masü. Saka Tsüngremi akinübajibo telunglen nungi, temulungjang telunglen nungi merataket noksaji nübur tsüngdanga aser Tsüngrem tsüngdanga sayutetba takümbaji Tsüngremi ibaji akiner. Aser tanü onük agi akinübaji ibaji lir. Süra bangla iba meraket arishir ka akümtsü asoshi, asenok taküm nunga tanü idaki arishirtema, ano yamaji lanurtem ya, asenok ajaki angateta alitsüba kaji. Mezüngbuba nung asenok meraket arishir ka akümtsü atema, tarutsü putu dangi ne tamangji yokang. Put your faith to the next generation. Asenok tamangji tarutsü putu asoshi, ibaji asenoki jangja jangja agütsütettsüla. Tita tapu 2 tekong 1 aser 7, 1 nungi 7 tashi nungdo asenoki züngra bangla. Idakto Paul-i Tita dang arogo nung telemsa aika dang lir. Lanur lir, tanur lir, tain lir, tashi taiter lir, tambur tantsür lir. Item denji jembitsü asoshi, lokti balala denji jembitsü asoshi Pauli Tita dang tesayuba aika dang agütsü. Aser asenoki Tita tapu 2 tekong 1 nungji agi kodang züngdir, idakji tamburtem aser tantsürtem koma alitsü sayutsüla, koma parnok tamang nungji nokdaktsüla ta asüba indang tesayuba asenoki angur. Aser idakji ashibaji, tesüngjem, teshisadangba, aser tamang nung, temeim nung, aser taremzük nung tashi ita alitsü asoshi sayuba asenoki angur. Ano maneni jakla liru nung akümtsübutsü aser tajung sayur taküm ka asütsü asoshi, Pauli Tita dang iba tajungshi oji tantsür tamburtem nem agütsütsü asoshi ashi. Aser tanü yamaji, asenok arishia toktsüba temoatsü nungji, tarutsü putu asoshi, asen tamang jenjangji, asen taküm jenjangji, tarutsü putu asoshi yoktsübaji, next generation asoshi asenok tamangbaji jangja agütsütetba taküm ka asütsü. Iba jakyang meraket arishir taküm kaji kümtet. Tanabuba nung asenoki reprangra bangla, teti asenok melenshia aser tanen maka angazüktsübaji kanga dang tongtibang. Flexible. Aiben joko nenok lanur putuar, onok tainbo joko ojang dang südi. Na? Joko onokbo taolen talangba ko ta tain aikati iba oji adoker. Saka asenoki meraketa na Tsüngremi arishi moatsüba nungji, meraketa litettsübaji, teti asenok takümji melenshia aser tanen maka angazüktsübaji kanga dang tongtibang. Kechiba süra bangla angazükba yabo asenok lepi mai tashi angazüktsüji nüngdaker. Abijemtsü shin tapu 1:5 nungdo yamai ashir. Tashi temetet nisungi angashitsü, aser tangazüktsü nung renoktsüsa, aser tangatetba nungi sayutsüngi tajung ngutettsü asoshi ta shia lir. Anungji asenok taküm nungji melenshia flexibility ji nüngdak, tatem maka asenok angazüktsübaji nüngdak. Kechiyong asenok ya arishirtemji lanu putu asoshi tangazükdak richu. Lanu putu asoshi nenokji lungzük tajung kaka. Anungji asenoka taküm arishi liaoba mapang nungji anogoshia asenoka taküm nungji melenshia angazüka aora bangla iba temoatsüji asenoki asen lanu putu nem agütsütettsü. Tasembuba nung, nedak shisatsü aika dang lir. Tain küma arudangji, asenok lia aruba mapang nung, tangu, tako, tanang, khuret tepela, item ajakji asenoki ajangdang arur. Arishia lidangji, item ajakji ajangdanga tanü Tsüngremer temoatsü nungji iba arishi nungji asenok nokdaker. Anungji, item ajak experiences ji ajanga nenok ya shisatsü aika angudak takümji asenok arishirtem ya lirgo. Nenok ya lungzük tajung kakago. Onok asoshi tangazükdak richu tulutibaji nenok ya lir. Onok asoshi, lanu putu asoshi, shisatsü angudakji, tanü asenok arishirtem ya lir. Tenüngsang Ken 78 tukong 1 nungi 4 tashi nungdo züngra bangla, Tenüngsang Ken zülur Asaf ken indang asenoki idakto zülua angutsü. Aser pa ya shibaji, aki tang nungi meima aliba indang ni jembitsü. Koba onoki angashiogo, aser metetogo, aser ozü tsüraburi onok dang shiogo. Onoki itemji par chirtem dang meima mayutsü. Kodanga meima mayutsü, saka tarutsü putu dang, Kibuba nüngsang, aser pa tashi, pa tesüngmangtsü mapatem indangji ashitsü ta shia lir. Tanü arishirtem taküm lia arudang, Tsüngremer temoatsü aika dang ajangshi arogo. Tepela mapanga aika dang ajangshi arogo. Aser iba temoatsü nungji tanü arishirtem nokdaka lir. Item Tsüngremer temoatsü mapatem, tesüngmangtsü mapatem indangji ashitsü ta tenüngsang ken zülur shia lir. Tanü iba temoatsü lemsadak, agütsüdakji nenok ya lir. Aser nenok nungi onoki item temoatsütemji angazüker, item tepelatemji onoki meteter, aser item shisatsüji onoki agizüker. Meraket arishir ka taküm nung item shisatsü agütsüba ajanga, na Tsüngrem tsüngdang aser alima tsüngdang meraketa lanua sensortemi ne dak nungi aika temoatsü agir. Pezübuba nung jangra tema pela alitsü merangang ta shia lir. Aser idaki ni shinübaji, enjoy life. Takümi Tsüngremi ne taküm arishiba pei ka ya moatsü no. Aika metemsür lepi yogo, tanü idaki menunga mementeti lir. Saka nabo tanü 2024 küm Senior Citizens Sunday nunga arua agi mentettsüsa Tsüngremi ne nem arishi agütsüogo. Temoatsü agütsüogo. Tsüngrem dang pelatsübaji kanga dang tetemsü. Asenok arishia joko tambur tantsür akümdangji, asenok asoshi, aika asoshi, joko ibaji kanga dang tasak amai bilemer. Aser aiben taintemi, joko taintembo lokti nunga joko na mezüngshira. Mesüra bangla joko onok mapangbo süyogo. Asenok ya joko invisible ama, na asenok sasa asenoki bilemer. Aser asenok kodang ano tain küma aor, asen sasa asenok ila bilemer. Asen sasa asenok capacity ji joko ila küma adoker. Aser asenok aiben asenok energy tashi itemji health issues tem nem kokdaktsür külen asenok takümji lurepa aor. Saka ni tanü shinübaji, Tsüngremi komar ka asang na arishi agütsübaji, ne nem Tsüngremi taküm moatsübaji, nai ajak ajangdanga takok nung arutetbaji Tsüngremer temoatsü tulu. Iba yongji jangratema ne takümji pela alitsübaji tim. Nehemia tapu 8 tukong 10 nungto yamai zülua angutsü. Nenok jashia telima, kechiaser Kibuba tepelaji nenok tashi lir. Asenok pela aliba jagi, tenüngsanga aliba jagi Tsüngrem pelar. Aser Tsüngrem peladaktsübaji asenok iba nungjagi tashi angur. Nehemiai Jerusalemi nüburtem ania arur külen, jara yangluzüker külen, kena noko Ezrai anir, Tsüngremi agütsüba ozüng kaket azüngdang, Israel nüburtem jeptep. Parnoki meinyakba, parnoki aibelenba, parnok jaja arudang kechi tai inyak item ajak to bilemteter parnok jashia bilem. Idangji Nehemiai ola adoka ashi, kechiba jashir, temoatetba chiyungtsü nenoki chiang, pelatepang, kechiba sür bangla Kibuba tepelaji nenok tashi lirko. Tepela nungji Tsüngremi pelarko, pelaba nungji. Item ajak jajangshia aruaka sa tanübo Tsüngremi asenok nokdakdaktsüogo do na. Tsüngremibo tanü asenok iba jara ya yanglutettsüogo do. Mejunga kasa Tsüngremibo asenok moatsüogo do. Pa pika ya Tsüngremi ania arba asoshi nenok kechiba ajeper, kechiba jashir, saka pelang ta shi. Asenok tain küma aodang, Kibuba nung asenok pelatsübaji jangratemtsüka. Aser iba jagi ano asenok tashi tasüdang angur. Meraket arishirji iba jagi kümdaktsür. Kokra bangla asenok kümküma alitsü merangang. Stay active. Tanü putu nung taina sang, tanura sang, kodang odang lidir kokroka küma adoker. Saka kodang active sa lidir physical nunga sang, mentally asang, kodang active sa lidir iba dagi asenok mokokdaktsür. Saka tanü idaki ni shinübaji, Ibri tapu 10:24 nung tagi züngra, temeim aser mapa tajung dangi jangratsü atema asenok kati ka den shisadangtepdi. Kati ka den shisadangtepdi. Asenok shisatsü, tekolak active sa asenok lidi. Aser anogo kodaka anasa aiter, asenok arishiji kodaka aor, pa takaji kati ka ajungshitepdi ta shia lir. Ajungshitepa, encourage sütepa, shisadangtepa alitsübaji kanga dang tongtibang. Iba jagi ne shisatsü, ne temulungjang, ne tekolak, kodang active sa lidir, ne temangshija iba jagi active sa kümdaktsür. Meraketa alitsü, temoatsüji ibaji lir. Tsüngrem den teti anasa alitsü asenoki merangtsüla. Kodang Tsüngremi jar aotsü asenok shingaia ashitsü makok. Tain temang dang maotsü ta aji shingaia ashitsü makok. Lanurtem aika dang tanü taküm pila odagi. Saka arishi sasepbo asenoki arishiji züngdang dangbo joko asenok joko talanglen ka jaja arogo. Jokorla joko tali leperleni aoba anasa. Iba mapang nungji Tsüngrem den teti anasa alitsübaji arishir, meraket arishir ka taküm nung ibaji kanga dang tongtibang. Mezüng Korinth tapu 4, tukong 14 nung tagi züngra bangla, Korinth nung aliba Khristantemji tamang nung Paul-er chirtem ta Paul-i shia lir. Anungji pai Galati tapu 4:19 nungto Paul-i parnok asoshi meima aria bilemtsüba indang pai aiben dang shia lir. Paul-i parnok asoshi teti meima aria bilemba indang asenoki zülua angutsü. Aser pai parnok dang ashibaji, kü takümi bendanga Tsüngrem nem agütsüba, Tsüngremi arishi yutsüba, tepiyongji joko ni Tsüngrem nem bendanga agütsürbo, kotak liji matong tashi, ni anogoshi asemer, ni ibaji meranger, ni iba asoshi kü takümji bendanga agütsür. Kechiyong osang tajung ajanga Khrista nung asenok yangluaja. Osang tajung jagi takümji yanglushidaktsü. Iba yanglushiba nungji arishi tepiyongji Tsüngrem den anasa, Tsüngremi kechi ashir, Tsüngremi kechi mulunger, Tsüngrem den jembia kü takümji arishi tembangtsü aja ta Paul-i iba encouragement agütsüba asenoki angur. Anungji pai ashibaji, anungji nenok kechilo agizüker kümang ta shia lir. Kechilo agizüker kümang. Paul taküm nung pa arishi tepiyong asa tao maküm tashi Tsüngremi arishi yutsüba tashi, Tsüngrem anasa alitsübaji pa temulungtetba liasü. Iba yongji pai ochi shiadang, koba temeshiba korang, sentsüwangshi korang pa asoshi yuja lir, ibaji ngutettsü pai arishir. Aser pai iba jenjangji ngutettsü ta asüba pai kuli agütsüba taküm ka Paul taküm ya liasü. Tanü asenok Tsüngrem den anogoshi anasa alitsübaji kanga dang tongtibang. Kibong nung, kibong asoshi, asenok külem metemsür asoshi, asen lima atema sarasademba taküm ka ajanga dang, na mera taküm, mera taket arishir taküm ka ta asübaji, nüburtem ya, Tsüngrem ya ibaji nguteter. Tenüngsang Ken 71, tukong 18 nung, tain nisungi sarasademba indang to jangratemtsüka dang zülua lir. O Kibuba, taruba pututem dang ni ne indang metetdaktsütsü tashi, ni tambur aser kübu pua akümdanga nai ni tesendok mano. Tain küma taruba putuji ne indangji ano koshia pututem dang metetdaktsütsü asoshi, ni tain küma tambur küma kasa kübu pua akümdanga nai ni kodanga tesendok mano. Iba temoatsüji mishija. Iba sarasadem nungji tain ka ama, arishir ka ama nokdaktsübaji kanga dang tongtibang. Aser iba sarasadem tashi nungji noktakba ajanga, na, o arishir, mera taket arishir, tamaren arishir, tebur junga ngutetba, meimchiri dang masü saka, Tsüngrem ya iba tebur tajungji ngutettsüsa alitsüji asenok kanga dang tongtibang. Iba ama mera taket arishi aliba temoatsü nungji, kodang itemji asenoki inyaktetir, Tsüngremer tenangzükba asenok den lir. Aser iba tenangzükbaji Isaiah tapu 46 tukong 3 nungi 4 tashi nungji züngrabangla, asadao tonga ni ano kasa lir ta Tsüngremi ashi na. Nenok asadao tonga kasa Tsüngremji ni lir kong. Nenok kübu mapu tashi ni nenok apentsü, ni yangluogo aser ni apongtsü, ni apentsü aser ni kümzüktsü ta iba tenangzükbaji Tsüngremi agüja lir. Na aser ni mera ket ket ta Tsüngrem tsüngdang arishi tepiyong, mera ket ta alitsüsa Tsüngrem akümtsübua, Tsüngremer shisatsü agia kodang jajadir, item temoatsüji asenok nem Tsüngremi meküploktsütsü. Tatemsa Frank Lloyd Wright ta sür, pa ya father of architecture ta ajar. Aser pa nung mission ji architect pai tapu balala noksa ki yanglubaji tebur junga ngudaktsütsü. Tebur ajungba jagi nüburtem peladaktsütsü. Aser iba pelaba nungji pa temoatsü lir ta asüba, iba tangatetba nungji pai tetia pa noksa ki asüdang pai ibaji yanglu ta otsü nungji shia lir. Aser pai ashibaji, ni talangba aliba, ni jangartema talangba alibaji, iba jagi kü takümji ano tebur tajungba liteter ta pai shia lir. Ni talangka koda alir, yamaji kü takümji ano tebur junga ni liteter. Tanü idaki mera ket keta mena aliba arishirtem, na Tsüngremi arishi talangka moatsüba nungji tebur junga litetba taküm ka asütsü, Tsüngremi arishirtem ajak maneni moajang. Tsüngrem o tulu, teloki pela agizüker, Tsüngremi tejembir taküm wadang ano maneni dang moajangma. Asenoki nema benaruba sentong ajak tatemlen arur, anungji asenoki iba tekülem tembang ka ken ka tentsü, ken züngdangba 209 ji tendi, ken züngdangba 209, hymn number 298. Ni ne meyong O Kibur. Telok ajak külemi nokdar tendi. Ni ne meyong lir, ne o angashir, ne meim inta ashir. Tamang agi ne tangi aruner, ni na anasa liner. Na anasa aruti Kibur ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü tangi aruti. Yisu ne taochi aina kinina tenzüktsü meshi tejang. Kenela teimla ne dak yua, kü taküm nung na sasa. Na anasa aruti Kibur ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü tangi aruti. iba lima jang tangbo. Tepela tulu jini matongtsü, ne dak mesenzü tashi. Na anasa aruti Kibur ne kangki aruti. Kibuba na anasa ni aruti, ne zü tangi aruti. Asenok telok ajak külemi longjema sarasademer iba tekülem temangtsü. Asenoki onük itemi bendi sarasadem nung. Tanü koi nangka senior citizen tem iba tekülem nung tenetdaktsüogo. Tanü pela süta tenetba ama, Tsüngremi mulungra bangla taruba küma iba ama anogo tajungji pela süta ajurutsüsa. Item tsüraburtem asoshi asenoki arishi tajung moajang ta sarasademtsüdi. Tanabuba nung, asen arogo nung ano, iba ama senior citizen aika dang züina Tsüngremi moajang ni ta asenoki Tsüngrem dang shidi. Aser iba tekülem nung Tsüngremer lenisüba atenba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, telok ajak külemi longjema sarasademtsü, aser iba telok sarasadem tembangtsü asoshi, yangi asen o jembir dang asüngdanga adar. Telok ajak külemi longjema sarasadem iba tekülem tembangdi, külemi sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Tsüngrem. Tanü iba anogo tulu nung, ne chirtem ajak nai moatsü nung, Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Tanü Kibuba arishirtem aküm nung onok ne temoatsü jenti agizükogo. Item temoatsü bener pela süta onok iba temeshi kidang nungi senshidang, ne temeim aser ne taochi maneni tatem maka onok taküm shia den tenang mano ta sarasademer. Item ajak nung Kibuba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista aser Tebu temeim aser Tanela Temeshi agi onok mo